anak dia ni nyong lagi macam. Ada kafir pura-pura damang Islam kan. Kemudian menikah tinggal tanya. Tabuh anak dua buah anak. Ipu menanggo ni. Ujuk pilihan kan ke anak tanya ke nyong ni. Ikut lo. Ya. Tamang agama lo. Tinggal agama lo. Yang ikut lo je. Di anak ujuk dia. Tinggal mana. Tergantung keimanan berinama. Jadi kuat imannya, tinggal elit lakuan. Apa lakuan? Cok tipak barunya. Tapi nyawa lemah karena harta, karena terikat jasa dan sebagainya, maka ikutlah agama lintu. Yang lihat motif daripada orang kafir untuk memasukkan kafir daripada orang-orang lebih-lebih orang Islam yang miskin-miskin. Dia canjur dan mempunyai kebit, wallahu alam. Banyak mereka yang nah orang yang dalam video banyak murtad, banyak ahli udah LGBT binan. Jadi adalah maunya tunjukkan oleh Allah musibah-musibah, gempa, longsor, banjir, yang musibah-musibah kecil ukurnya lah. Tapi dia sampaikan sebelum awak pergi ala-alama dulu BMKG awak-awak yang ahli bidangnya menyatakan akan musibah ya kan? Ada potensi tsunami 38 meter di wilayah Pulau Jawa dan sekitarnya. Ya, Sumatera ada kenal? Banten, Pulau Jawa, arah timur, arah barat. Pulau Sumatera ada kenal? Yang wajar, awal dah. Berpegang oleh Yanek yang mana? Materi tsunami bukan Yanek, bukan Yanek. Almarhum Yanek ni. Yanek ni orang Abu Hurairah. Namanya juga Ibrahim Lawan, murid Abu Yahya Mudawali. Sebab lo bukan. Yang kali ke tsunami itu yang makanan ikut. Artinya, ame gunanya musibah yang tarik laut dari Pajul Lingkup. Di darat, ada yang ngurusi. Main-main, maka teratasi. Uku berkalian ni, uku adalah empung mower. Nampak? Empung mower. Artinya, main hanya terus ni sampai baju di mower. Awak dah tinggal, tikak dapat tu. Oh, gedungnya ugly yang dari Madai. Yang tikang geli-gentengnya. Awaknya ke awak 38 meter. Boleh jadi. Ada tunjuk liannya itu mungkin 38 meter. Atau sekitaran. Dia tahu kubli yang boleh jadi. Yang janji Allah nah. Pasti. Bagah kontrak tergantung tanyo lanango. Nyokonyo dumno tak berbangai-bangai roh, bagah dekat. Ina belah badan goyang-goyang dada, taman sari goyang-goyang punggung. Idanya yang saleh-saleh roh mandu. Ada tu dekat-dekat preh dekat bagah. Kau banjir, kau longsor, tsunami ye dah. Ye. Kita cara apa baik jan? Taubat masa. Cara untuk meredam janji Allah baik bagah dekat, taubat masa. Pakat mandu di Indonesia, di Aceh mandu, taubat mandu. Pakat, insyaAllah jangan jauh balik Allah. Banyak ada pakat, 3 poin. Ada peklik dia. Ketika kejadian kau guang-guang tak klik. Ada tanda agak, tanda roh. Hanya mandu pura-pura saleh itu. Ya. Ada tegur-tegur leh. Lupa je berlaku no. Dalam universitas. Kai konser. Awak wajib kuliah. Unsiah. Ada tak leh. Rektor ada dia leh. Di rektor pun ada. Dosen ada dia leh. Lagi nak tanya ada pegang-pegang lagi. Dengar lagi. Ini adalah janji Allah pasti insya-Allah. Jangan. Maka gap daripada hamba saya yang agam, yang budak agam, hamba saya yang hana kaya lagi hana lagak daripada orang kafir. Maka trik orang kafiran luar biasa sih untuk mengkafirkan orang Islam. Tapi
Orang kafir tapi dalu, aku dalu wajib. Orang kafir ada misionaris. Tidak semua orang kafir itu misionaris. Hanya orang tertentu misionar. Mufaham maksud lo? Hamba lo faham? Misionaris, pendakwah. Orang berkata mau Kristen, misionaris. Nya guna. Ya. Orang Islam bantu misionaris. Setiap adanya tugas wajib berdakwah. Maka di orang Islamnya adalah insya-Allah tidak bisa dikalahkan. Yang khusus harus tonton ajak kuliah, ajak sekolah yang menjadi misionaris daripada kafir. Orang Islam tidak mandu. Ada nama balik dan punya lanjutkan cita-cita Rasulullah. Apa cita-cita Rasulullah? Selamat umat bangsa dunia akhir. Macam tu. Ya, insya-Allah. Ulaika yad'una ila an-nar, kata Allah. Ya, ulaika yad'una ila an-nar. Mereka itulah yang menyuruh ke dalam neraka. Mereka itu orang kafir mengajak manusia kepada neraka, maka tiada patut kawin dengan mereka itu. Jaga saudara-saudarinya, baik tampil berkahwin dengan orang kafir. Wallahu yad'u ila al-jannah wal maghfirah biiznih. Bermula Allah Subhanahu wa taala menyuruh ia ke dalam syurga dan kepada ampunannya Allah dengan kehendaknya Allah. Allah mengajak dia dalam syurga. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, dan dinyatakan segala tandanya Allah bagi segala manusia, mudah-mudahan mereka itu beroleh pengajaran. Mudah-mudahannya mandu menjadi pelajaran. Kisah bahwasanya adalah ahli jahiliyah, tiada mereka itu mau sekedudukan dan tiada makan dengan segala perempuan yang haid, hingga bertanya seorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun firman Allah dalam jahiliyah. Pertama orang haid pada hubungan orang ada ya nyo mereka nyo dia dapat ngawinau faham ngawinau ngagam ada tak dia betul bang. Ini berat juga yo. Dengar tak nak ya? Insya-Allah. Awak galak ke apu ni? Dua ya kau galak apu. Jadi sampai kepada adat istiadat Nanyo, ada sebahagian orang yang beretika lagi na anu 16 ro payah zakat di ro dan dengar. Nyapa asalnya pada dasarnya daripada anu Abdul Muttalib. Wate Sayyidina Abdul Muttalib jaku monzam tam lawan kafir Quraisy. Nazar ya Allah jana amir itu maka akan lu sembelih itu kepada Baitul Atiq 16 ro Sayyidina Abdul Muttalib. Lihat itu hanya Abdullah dalam prosesnya pengundian sampai 100 ekor unta selamat daripada sembelih. Yang budayanya itu bedanya. Sehingga dalam masyarakat Aceh pun terkenal. Nak anu amin 16 ro. Payah berzakat tu. Gimana cara berzakat tu? Jo budaya yang dasarnya. Nalam pun tradisi yang turun dari masa jahiliyah itu. Apabila urang halangan tak gumbu haji bajubu. Dia halangan tak gumbu haji bajubu. Tak kau tahu Islam tak jahiliyah. Urang ini dah halangan hana saja. Kami tahu inang lain atau tak ia letak. Atau ia letak aku inang dah lampu merah. Nyo tahu Islam ah. Kon yang gini ada jahiliyah. Bukan maka bertanya seorang kepada Rasulullah tentang pun urinong sedang haid, hingga bertanya seorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turun firman Allah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah hendak teruk masalah kecuali karena petunjuk daripada Allah. Kepada Allah wa yas'alunaka 'anil mahid. Ya. Dan ditanyai mereka itu engkau hai Muhammad daripada hukum haid. Apa? Berbuat akan perempuan pada masa itu sudah berlaku pada manusia urinong dan sedang haid apa yang dengar begitu tu. Orang kali menikah dan dah haid kat dalam buju. Ha? Oh nak anu maka
juga cacat. Jika cacat zahir, cacat mental, nauzubillah. Nya secara hukum agama walaupun hakikat kehendak pakan anak itu cacat zahirnya atau cacat mentalnya karena ayah mamaknya betul waktu dia haid. Maka kepahaman agama. Setiap yang kepahaman agama pasti ada efek anak. Okay. Ya. Kemudian Qul huwa azam fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathhurn. Kata olehmu ya Muhammad, pegah li kata Muhammad, haid itu diluati. Haidnya adalah luat. Diluati akan dia. Maka tinggalkan oleh kamu. Baik betul wadah haid. Daripada mewati segala perempuan. Baik betul rinong dan haid. Ini lagu separat kita orang. Lagu sih. Anak iklan. Pada masa haid itu, dan jangan hampir mereka itu dengan wati hingga suci mereka itu dengan mandi. Setelah mano yang baru jid betul. Mak efek anda berganti no. Dan berganti yang nama mak tempat yang lah. Maka hati-hati yang pegang dan secara sebagai ilmu. Maka orang harum kita nyo betul dia sedang haid. Salah satu efeknya kepada keturunan akan cacat mental atau cacat zahir. Alhamdulillah. Kemudian faiza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Maka apabila sucilah mereka itu, maka watilah oleh kamu akan mereka itu daripada pihak yang disuruh Allah Subhanahu wa taala, kamu akan diam. Wadah watinya ulinannya rod ke beroliko. Menyoraliko nak maaf lagi but binatang. Watena anu wajahnya keji. Sebab wajah keji, wajahnya buruk, hanai ke dalam. Maka karena wati roliko, wati di dubur hukumnya haram. Wati pada tempatnya tapi roliko, ini adalah keji. Bina keperintahkan. Nah haram, tidak haram. Yang penting pada tempat wati, bekon pada tempat wati. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengasihi segala orang yang taubat. Dan juga salah. Kebanci orang yang get taubat. Orang yang get kon orang yang hatun salah. Orang yang get orang yang taubat daripada orang yang cerdas, orang yang mempersiapkan bekal ke akhir. Dan Allah mengasihani segala orang yang menyucikan diri daripada segala yang diluati. Allah galak pada orang-orang yang menjauhkan diri daripada yang diluat-luat. Atau yang diluat-luati termasuk haid. Rinong jidirolnya. Hanya dalam spanding uraga dan tinggal ke winong jidirol dan halangan kebancara dia boleh inzal dengan apa saja anggota rinong. Boleh. Tidak haram, tidak. Tapi ke inzal tangan roh itu dosanya besar ni. Lebih 36 kali lebih bahaya, lebih besar dosanya daripada bersetubuh dengan makhluk onani. Tapi pakai anggotanya urinal dong, itu tidak masalah. Yang tuan kalau nikah, kalau nikah pada urinal pun inzal, inzal anggota roh, jauh roh, punya dosa. Kebanci jalan keluarnya, begah minta urung hanya pelajaran kepada ayah-ayah yang anak agam. Yang kena menikah, lagi menikah, banyak tantang. Orang kau dah nikah, anak menikah tak tantang, tengok isawel deh, mobil langit, king roh cowok, inaga dah klik dah ya, anak jelekan tu, tahu tak mak, anak dia lagi menikah, beleng, pernah kerja, pernah bukan tu, ingat pelajaran. Itu nama kalau menikah, pekerjaan, rezeki Allah dan tu, anak pun makuk. Karena mudah hadir menikah, hanya yakin. Mudah hadir menikah, yakin ke Allah bidu. Tatahi Allah hanya mampu kejuk rezeki. Mabi hanya mudah. Mudah. Allah. Mudah ni yang hanya mudah, ya kan? Hanya kita cara apakah? Bagah menikah wajar. Mak orang dah mudah. Ya kan? Baik duit kau.
Nah, orang namanya tu dipikir dekat kau tadanya. Ada nama dua. Jangan tak ada pun dah. Ana pegang nyambung tu lumayan tunai tapi ada mak dua lu. Ana bagu. Hai lu boleh kau. Tengok kata kita bersama-sama dan rezeki dah ba. Ayo. Katanya tu nak ana ibu agam bu ino segera menikah. Akak baik terjerumus dalam dosa. Dia kebiasaan mak. Ayah nak tak tahu. Nak kaji baru kaji dia aja. Ayah hai uleh. Nak kaji baru dia aja. Ni mak baik no baik ni. Kisah tak kala dikata oleh Yahudi, barang siapa menguati kubul istrinya daripada pihak belakangnya, niscaya jadi anaknya juling. Maka firman Allah SWT, contoh yang wati bak kubul, kondubur kubul bak tempat wati tapi rokli juling to begah Yahudi. Ya. Kemudian tugas Allah SWT, nisa'ukum harasul lakum fa'tu kharasakum anna syi'tum. Bermula segala perempuan kamu itu perhamaan. Urinau dan nyonyo lagi umpama perhamaan. Makna perhamaan itu kebun, ya, lampu bagi kamu. Maka datang oleh kamu perhamaan kamu betapa kehendak kamu. Boleh rok jiyut, rok likut jiyut. Dalam Islam tidak hana dilarang pada tempat yang diharuskan akan kamu. Tapi rok likutnya boleh. Hana tampi tingkat haram, makruh hana. Tapi hana gap, kurung gap. Menyoba kubul, tapi nyoba duburnya haram. Mandu peterang Allah. Waqaddimu li anfusikum, dan dahulukan adalah kamu bagi segala diri kamu amal yang baik seperti membaca bismillah tak kala jima. Yona tabuh kitab hukum jima. Namanya kitab hukum jima. Anak muda yang kasihannya nikah baca kitab hukum jima. Nyogoh lah menjak nikah baca. Hai bikin. Ha? Inan na doa mana? Karena berjimaknya na salim, na kecupan, wablah boh tempat kecupan. Orang Islam kau menang mulai kadang-kadang tu aja. Na salim lah, salim abihan na doa setiap kecupan wablah boh tempat. Nyanyo tak ikuti lagi oleh ulama demikian. Nyan urinya nanya sedang nak. Merasa tak hargai anak. Orang kafir banyak nama Islam karena getnya pelayanan jimaknya ulun Islam. Beda dengan kafir. Kafiran lagi binatang. Ada peraturan tidak. Maka orang Islam aja mulai dengan bismillah, mulai dengan salim, mulai dengan kecupan-kecupan, baru mulai dengan jimat. Dan malam-malam tertentu, malam-malam aja jimat. Tu malam aja jimat ada gap. Rabu makon tegar syaitan. Ketika ada jima isterinya dua, maka nalutnya dua boyah, yang lahir boh, yang ada lahir boh. Kadang-kadang berjima malam raya lagi yang sunat hotel berpergian, hotel nanya bandamu dan sebagainya. Yang enggak turun dalam kitab hukum jima. Hanya untuk menikah dah baca dah, dua je kitab. Kepa. Dia nikah baru baca. Insyaallah. Ya wattaqullah wa'lamu annakum mulaqu, dan takut oleh segala akan Allah SWT, dan takut olehmu dia akan Allah, dan ketahui oleh kamu akan bahwasanya kamu lagi akan bertemu dengan dia nya punya tabut baik dua ingat bahawa dia merupakan dengan Allah, itu namanya orang yang khusyuk. Wa basyiril mu'minin, dan ceritai olehmu segala mukmin yang takut akan Allah SWT itu dengan syurga. Perintah Allah kepada Rasulullah pegah pak orang mukmin. Orang-orang yang takut pada Allah, orang yang takwa pemut perintah pejuuh tegah larangan Allah, gebalah oleh Allah kisah tak kala seorang bernama Abdullah bin Rawahah berkelahi dengan iparnya bernama Bashir, anak
Nu'man. Jadi yang beliau tu Abdullah bin Rawahah dengan Bashir bin Nu'man. Maka bersumpah ia akan bahawa tiada ia masuk kepadanya dan tiada mau berkata-kata dengan dia. Kamu sumpah-sumpah mujalil Mekah, sumpah hang berhabari kamu homa dan tiada mau berdamaikan dia, bersumpah air yang damai dia. Dengan tu berkelahi dan dengan beliau. Dan suatu riwayat kon Abdullah bin Rawahah dengan Bashir bin Nu'man betul tak kala Abu Bakar Siddiq bersumpah. Yang makna kedua tentang sumpah. Wadai Sayyidina Abu Bakar Siddiq bersumpah tiada mau memberi nafkah akan mustah. Mustah sebenarnya nyom akak daripada nya Siti Aisyah. Sebab ia sama-sama melukas Aisyah. Makna melukas, menuduh Siti Aisyah radhiyallahu anha, menuduh wadanya, menuduh bahawa berzina. Auzubillah. Ini ceritanya hanya ceritakan kecuali dalam pada suatu ketika Siti Aisyah itu terlambat berpulang, terlambat guru. Sahabat yang mengangkatnya Siti Aisyah dalam tandunya hanya lupa antara Siti Aisyah dengan Siti Aisyah. Kedua dia fikir Siti Aisyah ketinggalan perjalanan, sehingga ada sahabat yang kalau yang diikut sehingga gepai tajangnya. Gepua tajangnya Siti Aisyah itu onta tududah Allah, sehingga dituduh dan Siti Aisyah itu adalah kata lahu. Sampai Rasulullah sampai Sayyidina Abu Bakar bersumpah tidak akan memberi nafkah akan mustah, sebab ia sama-sama melukas, sama-sama enggak tuduh Siti Aisyah itu berbuat salah, bersumpah halunjuk li nafkah karena kesalah. Kemudian turun firman Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah, wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samii'un 'alim. Dan jangan kamu jadikan Allah Subhanahu wa taala akan berdamaikan antara segala manusia. Bermula Allah Subhanahu wa taala yang amat mendengar ia akan segala kamu dan mengetahui ia akan segala hal kamu. Kita cara selesaikan masalah sumpah. Baik jadikan Allah itu untuk berdamaikan antara segala manusia. Ya. Kita mafhum wala taj'alullah, berkata jadikan Allah urdah, perdamaian li aimanikum. Artinya maklum macam ana arti tona arti ku sarun lazim baca artinya ayat terakhir 20. Apa itu anak tu? Nama Allah na. Ya biar ada bukan anak yang tanya hantu ulai. Kita cara keluar ayat Al-Qur'an. Jangan jadikan nama Allah untuk menghalangi kamu berbuat kebajikan. Bunuh kau bersumpah demi Allah lo hang jali umur. Demi Allah lo hang berdamai ni. Demi Allah lo hang tunjuk nafkah ni. Yang kena Sayyidina Abu Bakar kan menjadikan nama Allah itu menjadi penghalang berbuat kebajikan. Maka itu cara kafarat sumpah. Setelah terlanjur bersumpah dengan nama Allah, maka ada kafarat dan hana get dalam agama baca-baca bersumpah demi Allah hana get. Kecuali kata jangan pakai sumpah pakai sumpah dalam Islam itu ketika dalam menyelesaikan masalah. Saksi hana, bukti lebih lama. Jalan keluar sumpah. Yang baru pakai sumpah. Yang nak bukti, nak saksi, tak boleh sumpah. Bukti nak, hana. Saksi nak, hana. Ke mancing? Yang berhadran dia sumpah. Maka serta merta
cuma masalah bersumpah dia. Jadi bersumpahnya jalan terakhir dalam Islam. Wallahu a'lam bishawab. Aina ilai pernah bertanya. Benar yang turun jelas, hanya insyaAllah mudah-mudahan pencerahan penambahan insyaAllah. Maka urusan-urusannya mandu. Masalah yatim melamu, masalah pernikahan maupun kafir tegas dilarang Allah haram. Larangan dalam Al-Quran itu hukumnya haram. Bagaimana cara adanya hidup berdampingan dengan anak yatim, bagaimana cara pernikahan dengan mereka yang non muslim atau kafir, kemudian bagaimana hukum tentang perempuan sedang haid, ya. Kemudian yang terakhir bagaimana tentang sumpah, ya, terakhir sumpah. Boleh ikut